se disait hace calor en francés. Il fait chaud, non ? Oui, c'est ça. E nā roto i te reo Māʻohi, mea veʻaveʻa roa. Haʻapiʻi te reo, te mau reo huru rau, te fāʻia nō teie faʻanahoraʻa, rāveʻa e haʻamātauraʻa i te tamariʻi, te ʻapo atoʻa mai te mau reo ʻē, e aha te manaʻo o Huʻa mā? Plutôt sympa. Maitaʻi, mea maitaʻi roa te faʻanahoraʻa, tanotano noa te mau uiraʻa, rāveʻa nō mātou i te haʻapiʻi i tō rātou reo. Ils écrivent en français, mais ils doivent deviner le mot en espagnol. Tītauhia rātou e huri mai nā roto i te reo Paniora. Mea maitaʻi roa, mea ʻārearea. Haʻapiʻi te ʻāʻai o te tahi fenua, mai teie nō te fenua Tinitō, tāna peu tōna hīroʻa tumu, te hōhoʻa fenua hau atu te pū rahi o te ʻoire tumu nō teie fenua, ʻahani na, ʻo Waimana te pū rahi. Ok, la capitale de la Chine. Tokyo. Tahiti. Tokyo. La capitale de la Chine, c'est Pékin. C'est une très belle langue. E reo maitaʻi roa te reo Tinitō, e te rahi noa atu ra te taʻata e ʻāparau nei i te reo, mea faufaʻa i te haʻapiʻi inaha, e ʻiriti ʻoia te ʻūputa nō te tahi ʻohipa nānahi, mea faufaʻa roa. Tei roto mai tātou i te piha tūʻaro, e teie mai te piha ono, ʻapa noa ai, mā te haʻapiʻi atoʻa ra te reo Peretāne, ʻoia mau e reo ʻāpī teie nō rātou, te faʻanahoraʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa i te reo, rave ʻōhie roa nō te hōroʻa i taua haʻapiʻiraʻa. E ʻere ānei? E rahi roa te taime, e nā roto te mau piahi i te reo Farāni, e te faufaʻa o teie mahana, maoti rā, ʻia ʻite rātou maʻa vāhi iti o te parau nō te peu tumu ānei, te reo ānei, i terā, i terā fenua. Haʻapiʻi i tō verā mā reo, haʻapiʻi atoʻa ra nā mua roa i tō iho, parau mai teie e vaiihohia mai tō tātou mau tūpuna, te tahi noa paʻi e rāveʻa, ʻia ʻite te tamariʻi i tōna ʻāʻai, noa atu, ʻaita e ʻite i tō tātou reo. E peu māteu teie i ravehia e tō tātou mau metua, e tē rave noa nei ā i teie mahana, mai tōʻu māmā rūʻau nō Rivava. Nō reira, maoti te mau haʻapiʻiraʻa e tiʻa atu ra iāʻu i te tauturu i tōʻu māmā rūʻau ʻia haʻu nei i te nīʻau. ʻA hura, ʻa ʻori, ʻa ʻapa anaʻe, ʻia riro te reo rau noa atu tōna faʻaʻohiparaʻa, ʻia riro mau rā te reo e ʻūputa nō te manuiaraʻa nō teie mau tamariʻi. Ananahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.